Cambio di bo zorgpas ta necesario. Tin un cantidad di 57.773 asegurado cu nan zorgpas ta caduca e aña aki. P'esey mes AZV a prepara pa ricibi tur nan clientenan. A percura pa pone un lugar apart den cura di AZV pa haci e proceso hopi mas eficiente. Tur esnan ku for di yanüari pa awo ku ainda no a hasi kambio di nan zòrgpas tin e oportunidat ainda. Ta referí e grupo manera boso por kòrda den pasado, AZV semper ta tin un grupo grandi, loke nos tabata yama esnan nasí na Aruba di nashonalidat hulandes òf esnan ku a naturalisá, dus a bira nashonalidat hulandes entre tanto, ta e grupo di mas grandi ku tin loke nos ta yama e seguro AZV, e zorgpas, dus kachi di AZV, ku un balides di sinku aña. E grupo aki ta e grupo, eigenlijk e kategoria mas grandi den nos sistema di administrashon di nos aseguradonan. Anto e grupo aki ta esun ku nos kier yuda pa kòrda nan èkstra ku mester renobá nan zorgpas, mester kòrda bini. Kiko nos hasi e ora ei? Nos hasi un yamada, dus tur persona ta haña un karta di invitashon di AZV pa nan por a pasa AZV. Aktualmente tin un grupo di 27.774 persona ku a hasi kambio di nan zorgpas, pero ainda falta un grupo grandi. E servisio mes ta unu na unda bo ta paga djes florin i bo ta bai haña un kachi nobo di AZV. E kachi nobo aki tin un balides mas largu ku ántes. Unda ántes e kachi tabata bálido sinku aña, aworaki e ta dies aña bálido. Kermen, esei tambe ta algu ku nos a hasi na eigenlijk bentaha di e aseguradonan, ta ku nos a hasi ku e kachi tin un balides mas largu. Loke nos ta preokupá un tiki awor aki fara ta e grupo ku no a show up. Nos hendenan ku a haña un karta invitashon, nos hendenan ku nos sa nan a haña nan karta di luna di yanüari te ku e grupo te ku fin di yüni, e ta mas o ménos 4850 persona ku nos a definí, nos a wak den nos sistema ku no a show up. Anto e hendenan aki nos ta eigenlijk un poko preokupá pa nan den e sentido ku nos ta haña ku e ta bon pa nan tin nan zorgpas na òrdo, paso mas ku klaro bo no ke kore ningun riesgo. En bèrdat ta asina ku e lei ta stipulá ku bo no ta pèrdè bo derecho riba bo seguro AZV, esei ta algu ku bo tin, e kuido médiko manera nos sa ta un un lei hopi solidario unda ku nos tur ta kontribuí na e fondo etcetera, pero na mes momento bo tin tambe un obligashon ku ta pa kumpli ku bo por prueba laga wak ku bo ta asegurado di AZV. Ta importante pa tur persona tin e oportunidat pa regla nan zorgpas. Si bo a haña karta di invitashon di AZV, bo no a akudí bin, pero den kaso ku bo no a risibí karta i bo sa ku bo ta e persona ei manera mi ta bisa bo, ku den luna di yanüari, febrüari, mart, aprel, mei òf yüni bo kachi a kaduká, awor aki nos por te asta tuma luna di yüli i ougùstus aserka. Si bo ta un dje personanan ei, si bo a risibí kachi AZV òf nò, bo por akudí serka nos. Bin AZV pa nos renobá kachi. Úniko ku bo mester hasi ta wak bo kachi aktual, wak riba e zorgpas. Si bo wak ku el a kaduká den 2005, perkurá pa pasa AZV. Dikon mi ta menshoná e personanan di yüli i ougùstùs fara? Pasobra esaki ta periodo di fakansi. Nos sa ku hopi hende ta gusta sali tambe fo'i di Aruba bai biaha. I importante ta ku e ora ei si bo tin chèns, bo ta bai ku fakansi òf no, pero bo tin chèns e periodo aki bin AZV renobá bo zòrgpas pasobra atrobe nos tin hendenan entrená pa duna un servisio hopi lihé. Dus den un par di minüt bo ta keda kla. I tur esnan ku a haña nan karta di AZV na kas por bin kuné huntu ku nan zòrgpas ku a kaduká, mas djes florin i nan por hasi e kambio. Si akaso e zòrgpas a kaduká i no a risibí e karta, tambe por pasa pa na AZV i aserká nan pa bin ku un identifikashon, sí, válido, pero i tambe bo par pa mas informashon, dis yama AZV i nan lo atendé bo ku tur informashon.